Mayam Wahanamaki Kokon Kurumzeri Yamadi Taram Noxeri, the Kistanel, Pothaminasi Kaminasi, Tanel Sina. Lepanaidana Toxeriba Rashifal. Salibata, November Tasiki Oiba, Rashifal, Kudul Tamjanabagidama, Puduna Luxury. Nasigi, Puduna Luxury, but November Tasiki, Rashifal si, Kajitan, Namit Mangani Mukchota Zakre, Maramdi, Hosi Asi. Toro Pantha Wibina Maram Orga, Sagi, low look Nabugidama. I am Matamda, low the lake, Vina Maram Orga. Matam Sana recording low Bugitanza, sing on the Punjita Maram Orga. Kajitan Osa Takas of Matam the Vikarasolta Sagibili, Masigidama. Rashifal Batawa Sang Yauna, Iberiba, Maditabiri, but quite Kulimana. Lapin Nabugidama Hadana, Senel Sigi Makedi Hamzeri. Saliba Sahi Sigi November Tasida, Adumadongi, Rasising the Kari Fall Lady have to come in and get a Lumina or see. Rashifal Rani Toisida, one to one, but Rassisingi, asked the Kari Fall Lady have to come in and get a Lumina or see. Pudul Tabjake? Saliba Sahi English singing Kumangasigi. Ojujik Oiba, November Tasigi, Rashifal. Pudul Tabjake? KHANGMINASI. Wait, Papa, subscribe to you, please. For the moment today, how's it? November Tasigi, Rashifal, the Puming Sangatabin of Gitanja, Lowinarasi. Ahan Musi, Miss Rashifal Locusage. Miss Rashifal Sigioina, Salibata, November Tasi, Joe, when the sing Haksang Sajil Sanarvadi, Ning Haksang, Animal Nuai Jabumatamni. The weekend come home dana, my cake carry sale song 5 Sulay. Masina Maram Oidana, put the sale Marankaina, 5 degree. Mumanungi, what a park mentioned Bangam Lagani. Besides, who singer Luinana, Makogi Mahima sing Tambagi Hiram that Yinchin Biba Pava Matamni. Oh, Nasina, Nuxinaba Hegel Apaso, Mumanungi Hen and Nuxisanana, Amadi. Sabusu Nuxiba Hegel Apugi Matam, Legani. Hazab Marupna, Namtak to Kibayabagi Oitopole, credit section view, Marup sing the game. Mahirui singi oina Mahita Puning Sangna, Onagadabu Matamni, November Tasi, Duga, Kangle Sabi singi oina di, Ning Batum Jaragani. Anisubada Bris Rashifal Tamjage, November Tasi, Haksangunaina Potahan Bayaga Batabak Kalaga, Dobusungani. Haksang Musung Isagi Ikai Kumnabada among Batola Piyabagi Tabuxing the gate, Laptop pay. Puning the Canada Wakal Kanba, Natraga. We be are with the Wapam, Nang Saturn Legada Sarukudi, a Pabat Larry Amapad on the Laban Hela, Kanaba Matamni. Lam the Satpa, Selmang Boya, Luna, Kanago Massinga, Naron the possessing no Toki Yabagi or Tokusulay. November Tasida, Mahiroi Singi Oina, Mahida, Kangan Higan but Matamni. To go Pakan the Savi Singi Oinadi, Yam the section but how oily. Home Subda Metun Rashifal Goina, Satliba, November Tasi, Puning Haksang Animal Soktab Obogum Ningani, Maramaduna Matam Sana Potava Amadi, Machi Oibachijak Sarabadi. Aksangi Pangat, Kankalatuna, Abok Kodimata, Hining singing Bokani. Seltum Yamarida Kangudana Oja Oitaka, Pango Hybusulay, Halamal Natraga, Ma passing Manungs, Imui Singna, Mating Pangatodi, Kutta Sel, Marankaina, Umbungam Zagani. Maramasina, Kudon Sabasi, Natu and Kibustum Loi, Section Na, Abba Matobumatamda, Munna Kantaraga. Sumaran Kangna, Hogana Piri Pavamatami. Mahiroi Singi Oinadi, Mahi the Puning Sang Lagani, Hang the Sabi Singi Oinadi, Lucy Pantung Talagani. Karkat Rashifal Goina, November Tasi, and Agumba Mio Yamana, Puning no Itanabo, Onarak Padagi. Aksang the Anab Olapuyai, Maramasina, Miloina Matamda, Munna, Masung Haising the Luina Buga. Never Papa Matamni Yariba Makai Tanda Signa Labor, they never won about Yam the Papa Matamni.
matami kuina panduna lerakpa asobo senfam ama November thasida soidana makki phanglagani imung manung harau tayamna amadi nuksi sanana leminagani abakki marida fam abasu legani mahirui singi oinadi mikok tongba ngamjaba matamni aduga akhang le sabi singi oinadi wakal khanjanaba matamni Singha Rashi Polgi oina November thasi yoga natraga sajel na chingba sanaduna ning haksang animak saukhat annabo konabana khwaidagi phaba matamni sel marang kaina lakpa tarabastu hanadagi mayok narakpa sel gi khudong sabu kyana maram oiduna wakal khanfam khangdabadagi sel sinaba matamda kangaw narakpa suya ahalamal imung manungga nuksi sanana leminanaba konaba khwaidagi phaba matamni ahalamal gi wata do na tungi yai fanabagi damakta honaragani aduga November thasi mahiroi singi oinadi awang bathaki mahai tamjaba ngamjaba matamni loina na wakang le sabi singi oinadi section bana khwaidagi phaba matam ha haidu oigadari asumna mathangda Kanya Rashi Fol lokasage Kanya Rashi Fol gi November thasi haksang da akaiba loidaba thabak khanduna tawba chungani ana ek yaudana hingba ngamnabagi damakta machi oibisinja amasung mana masing loina na asang aman marang kaina sabu phaba thani thasi sel tunggi maramda mai paku matamni sel tanaba nobo khudong saba kaya marum phanglagani mi ne kai khumnaba amasung nuksiba hengalakani imung manung mara tapna palagani missing so hengalo haibelai habaki marida pham kabasu yai mahiroi singi oina competition gumada yamna chawna mai paksaba tha oigani loina na wakale sabi singi oina di luksi panthung tangani tulla Rashi Fol gi oina November thasi kaya phabu yogdaba tha oi maramaduna mi loina ba masung wangang ba matam da section ba phabu matamni kari sunataba wahudagi watok lanthok tholak pu yabagi oithok su nei masina ning ayama wahan matam su nei gani sel ga mari leina ba iramda yamna section baga loina na yamna section na kona ba niti niyom chumna kan khantana tathaba chungani awang si kudong thiba kaya dagi lapthok pa ngakthok pa ngamnaba ambaini aruba wafam laku matamda imung manunggi miyoi singa khanaba phagani mahiroi singi onadi mai paksaba matamni wakang le sabi singi onadi wakal khanthaba chungba thani mathangda Brisik Rashi Fol gi oina shana ai singna hona jabadagi na ek kaya kopungam lagani anoba singnaba kaya mayok narakpasu yaba thani sem saduna leiba yamna mathau tai mamangda tharakkiba senfam sing dagi asoba sendoi select latuna khutta sel marang kaina tungba ngamjaba tha oigani aduga masina isagi amadi imunggi mathau tabu pochai kaya leisin mangamgani miyam ikai kumnagani adubo imung manunggi miyoida ana ek tholakpu yabagi matamsu oi mahiroi sing mai pakpadagi mina thagatnarakani wakang le sabi singi oinadi nungsi panthung tangani asumna mathangda Rashi Fol da November thasi kari leri haibu khaminasi awaba yaudana nuwaiba yade maram masina nuwainaba honabada awaba khangba haibase thasida section na honarabadi hangjaba matamni nuwaibu phanggadaba matamni warabasu wan khara wabada puning ninghanaba tumloi khang kanbaga loina iram khudima mayok narabadi mamaida thasigi aroi bu sayolda soidena makki mahai yan jaba mai paksaba tha oigani lalonitik natraga sel ga mari lena ba thabakta kanabo kayamram phangbadagi pukning nuwaibaga loina anobi hiram da sel thadabaga loina tungi yai phanabagi dama onaragani yung manungda ungkhanaba khara thokba yai mahiroi sing matam manghanba sumloi duga wakang le sabi singi oinadi khara ninghanaba leigani Makar
Makar Rashifal gi oina November tha si hakchang nuwaiba tha oigani afaba chinjak marang kaina chaba phaba thani aduga leibi yonbagi thabakta sendong chauna phangbadagi isagi income wakhalakpu yabagi oithokpa lei sikchilagadi masigumba fibam asida senthom sing ado afaba thorang amagalone na tunggi saukhanaba hiramda thadaba sumgani thabakka mari leinaba loinamak haidi thabakka mari leinaba singda sel thadabada mai pak oigani wangang bahibadagi marop mapang sing amasung atopa miyoy singdagi pukning ugani mahiroi singi oinadi mahida mai paksaba matamni loina na pakang lesabi singi oinadi sei kaba habidi phaba tanjaba ngamjaba matamni kumba Rashifal gi oina November tha se aksangda anaek thoktanabagi damakta sajel sang naina tawwa amasung mana masingna singba phaba chinjak chaba sumgani ha sida angawdana sel thumgi oijoi tak thomo haibu lei masina maram oiduna matam kuina panduna lerak thabak sing mai pak na pathok ngamgani dubo masak munna khangdaba miyoida sel pithok lurabadi mangjaba yai imung manung semjin sajin bada sel chatlo haibu lei mahiroi sing mahida pukning sangba watkani aduga pakhang lesabi singi oinadi khangawdana warongnabu matam leigani asumna thamjariba November tha sigi Rashifal gi aroibada minna Rashifal thamjage nakna loinaba miyoi amana hawai nuwaraktanaba onarakpu yai maramasina mi loinaba matamda section no pai amasung ithanta sikna wakal khantaduna leiba chungani khutta paiba sel sading tawdaba pai maramdi ka hena sading tawbadagi tunggi sel gi oiba awaba kaya ama mayonarakpu yai aduga luba henba watpadagi imung manunggi miyoy singna kana sainarakpa tholokpu yai saunarakpu yai maramasina isagi hainabi amasung lu henbagi thabakta section do pai mahiroi singi oinadi ningma thungbu khara watkani aduga pakang lesabi singi oinadi nungsi panthung talo haibulai asumna hamjariba talib sahi ingna singaniga manga sigi hojik chaliba tha November tha sigi Rashifal si matang masai da tension janabi kitanja do lojage loibu fawu tabiri ba madi ming tabiri bising fai kuni ogo amka sona ngam khali dana aga sabo pungok jari punamo ko amka sona kurum jari ngai pa na yai fare